The bill, please. Il conto, per favore. La cuenta, por favor. L'addition, s'il vous plaît. الحساب من فضلك. It was delicious. Era delizioso. Estaba delicioso. C'était délicieux. كان لذيذا. I have a reservation. Ho una prenotazione. Tengo una reserva. J'ai une réservation. لدي حجز. I would like a room for 2 nights. Vorrei una camera per 2 notti. Me gustaría una habitación para 2 noches. Je voudrais une chambre pour 2 nuits. أود غرفة لليلتين. What time is breakfast? A che ora è la colazione? ¿A qué hora es el desayuno? À quelle heure est le petit déjeuner? متى وقت الفطور؟ Where is my room? Dov'è la mia camera? ¿Dónde está mi habitación? Où est ma chambre? أين غرفتي؟ The key, please. La chiave, per favore. La llave, por favor. La clé, s'il vous plaît. المفتاح من فضلك. I need a taxi. Ho bisogno di un taxi. Necesito un taxi. J'ai besoin d'un taxi. أحتاج سيارة أجرة. How is the weather today? Com'è il tempo oggi? ¿Qué tiempo hace hoy? Quel temps fait-il aujourd'hui? كيف الطقس اليوم؟ It is sunny. C'è il sole. Hace sol. Il fait soleil. الجو مشمس. It is raining. Sta piovendo. Está lloviendo. Il pleut. إنها تمطر. It is cold today. Fa freddo oggi. Hace frío hoy. Il fait froid aujourd'hui. الجو بارد اليوم. It is very hot. Fa molto caldo. Hace mucho calor. Il fait très chaud. الجو حر جدا. I like this city. Mi piace questa città. Me gusta esta ciudad. J'aime cette ville. تعجبني هذه المدينة. I love this place. Adoro questo posto. Me encanta este lugar. J'adore cet endroit. أحب هذا المكان. What is this? Che cos'è questo? ¿Qué es esto? Qu'est-ce que c'est? ما هذا؟ Who is that? Chi è quello? ¿Quién es ese? Qui est-ce? من ذلك؟ Where do you live? Dove vivi? ¿Dónde vives? Où habites-tu? أين تسكن؟ I live in Rome. Vivo a Roma. Vivo en Roma. J'habite à Rome. أسكن في روما. What do you do? Che lavoro fai? ¿A qué te dedicas? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? ماذا تعمل؟ I am a student. Sono uno studente. Soy estudiante. Je suis étudiant. أنا طالب.